Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hmov tshua tshwj xeeb yog peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj koom saib mloog xov xwm nrog rau peb Hmoob ATC News. Xws li hnub no los ntsib nej sawv daws yog hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023. Kuv rov npaj tshawb nrhiav txais tau li ntau tsab xov xwm tseem ceeb kub ntxhov hauv ntiaj teb no yuav muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog. Cia siab tias nej txhua txhua tus yuav qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus. Ua ntej tsab xov xwm hnub no muab tshaj tawm qhia txog, thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine tshaj tawm ob txoj kev tua Lav Xias tseem ceeb heev nyob rau ntawm lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut. Txoj kev thib ib, cov tub rog Ukraine nthuav tau hais tias tua tub rog Lav Xias tuag yim coob nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine no yim ntau ces yim zoo rau teb chaws Ukraine lub sij hawm tam sim no. Txoj kev thib ob, cov tub rog Ukraine yuav faib tub rog mus rau txhua txhia qhov chaw sib tua nrog rau teb chaws Lav Xias cov tub rog kom ua rau teb chaws Lav Xias muab cov tub rog nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut no faib mus pab cuam nrog li ntau thaj chaw, thiab ua rau cov tub rog Ukraine muaj peev xwm tawm tsam tua yeej pab tub rog Wagner nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut lub sij hawm tam sim no. Thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine tswj nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine no tshaj tawm qhia hais tias soj ntsuam tam sim no teb chaws Ukraine pom tau Lav Xias pij cov tub rog keej tshaj plaws kev sib tua tuaj mus txhab kab nrog rau pab tub rog Wagner thiab nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut sib tua nrog rau cov tub rog Ukraine nyob rau hauv lub xeev Donetsk ntawm no lawm. Dua li ntau thaj chaw uas cov tub rog Lav Xias tab tom tswj kav ua ntu zus, tiam sis cov chaw ntawd yeej tseem yog cov chaw muaj tub rog Lav Xias tshiab tuaj mus tswj kav xwb. Tej tub rog Lav Xias keej txoj kev sib tua nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias tuaj tua ntawm teb chaws Ukraine no twb tau raug cov thawj coj thawj tub rog ntawm teb chaws Lav Xias pij tuaj mus koom nrog rau cov tub rog Wagner thiab nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk ntawm no niaj hnub sib tua nrog rau cov tub rog Ukraine lawm. Yog li tam sim no teb chaws Ukraine yuav tsum hloov txoj kev tua tshiab ntxhua cov tub rog Lav Xias keej kev sib tua tuaj mus nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut no sib tua nrog rau ib pab tub rog Ukraine kaum nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut no sib tua txhua hnub txhua hmo. Dhau li ntawd los mus teb chaws Ukraine ho yuav pib ib co tub rog txhob txwm tuaj mus thab plaub nrog rau cov tub rog Lav Xias tswj nyob rau ntau thaj chaw, tau raug poob los mus rau cov tub rog Lav Xias ua ntu zus pib li thaum nyuam qhuav twb sib tua nyob rau teb chaws Ukraine no los mus txog ntua rau xyoo 2023 ntawm no. Feem ntau cov chaw nyob rau yav qaum teb thiab mus rau yav qab teb ntau lub xeev yeej tseem yog muaj cov tub rog tshiab ntawm teb chaws Lav Xias tuaj tswj kav xwb. Ib hnub cov tub rog Lav Xias ntawm no tsuas yog lam tau lam tua ua dog ua dig tuaj mus tawm tsam ua kom cov tub rog Ukraine paub tau hais tias thaj chaw ntawd yeej tseem muaj cov tub rog Lav Xias tswj kav. Yog li ntawd tam sim no teb chaws Ukraine yuav tsum siv txoj kev no los mus tawm tsam tua thiab yuav yeej tau nrog rau teb chaws Lav Xias txoj kev tawm tsam txeeb ntau lub xeev nyob rau yav qab teb. Dhau li ntawd los mus qhov hom phiaj tseem ceeb tshaj plaws yog teb chaws Ukraine txhob txwm tsim txom li ntawd ua kom cov tub rog Lav Xias khiav tau ib nrab nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut no los mus tiv thaiv nyob rau ntau thaj chaw uas tau raug Ukraine tua rau yav tom ntej no. Hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no, thawj coj ntawm pab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias yog Prigozhin tshaj tau hais tias hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no, tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias rov qab pib cua ib co khoom sib riam phom tuaj mus txhawb nqa cov tub rog Wagner tiv thaiv nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut. Tiam sis tej khoom sib riam phom hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los ntawd pab tub rog Wagner lawv txais tau los ntawm tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias yeej tsis yog ntau li. Suav ntsoov los txog ntua rau hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no xwb, cov tub rog Wagner tau raug pab tub rog Ukraine kaum nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut ntawm no niaj hnub sib tua tsaus ntuj nruab hnub los mus tawm tsam ua rau cov tub rog Wagner no tej khoom sib riam phom rov qab tag ua ntu zus los mus lawm. Tam sim no nyob rau ntawm thawj coj pab tub rog Wagner yog Prigozhin chim siab heev rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias hais tias nom tswv teb chaws Lav Xias yog President Putin lub hom phiaj yog xav kom pab tub rog Wagner no sawv cev hauv teb chaws Lav Xias tuaj mus tua nrog Ukraine txeeb kom tau lub nroog loj Bakhmut ntawm no los ua teb chaws Lav Xias li ntiag tus. Thaum txeeb tau lub nroog loj Bakhmut ntawm no lawm, Lav Xias yuav xa tej khoom sib riam phom thiab tub rog tuaj mus nyob nkaum coob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut no npaj los mus tawm tsam tua txeeb ntau lub xeev txuas ntxiv tom ntej. Tiam sis pab tub rog Wagner lawv pom tau hais tias tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias muab txoj kev khuv xim lam dag ntxias pab tub rog Wagner no tuaj los mus ua tus phiaj tiv thaiv tej mos txwv foob pob ntawm teb chaws Ukraine xwb. Qhov meej tseeb teb chaws Lav Xias tuam ceeb Moscow yeej tsis kam xa tej khoom sib riam phom ntawm no kom ntau li ntau tau tuaj mus pab cuam cov tub rog Wagner nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk ntawm no kom tsis tu ncua. Feem ntau cov tub rog Wagner tau raug tuag los ntawm cov tub rog Ukraine tua twb vim yog lawv tsis txaus tej khoom sib riam phom los mus tawm tsam tua nrog rau cov tub rog Ukraine. Muaj ib txhia tub rog Wagner lawv tsis muaj khoom sib riam phom tua txuas ntxiv, tsuas yog nyob nkaum ua ntu zus rau ntawm tej qhov taub qhov av tos cov tub rog Ukraine lawv tua foob pob tuaj los mus tawg ces raug tuag xwb. Cov ntawv yeej txog kev phem tshaj plaws uas yog teb chaws Lav Xias tau siv los mus tsim txom pab tub rog Wagner nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine tseem ceeb yog ntawm lub xeev Donetsk yav qab teb chaws Ukraine ntawm lub nroog loj Bakhmut. Thawj coj ntawm pab tub rog xwb neeg Wagner yawg Prigozhin tau tshaj tawm ntxiv hais tias, hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no, tom qab tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias pib cov tub rog tshiab tuaj mus pab cuam nrog rau tub rog Wagner nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut no thiab xa tej khoom siv riam phom txuas ntxiv tuaj mus pab cuam cov tub rog Wagner. Cov tub rog Lav Xias tshiab tuaj mus nrog rau tub rog Wagner thiab sib koom tes tua Ukraine loj kawg nkaus pib li 9 tsaus ntuj hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 los mus txog ntua rau sawv ntxov hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no. Cov tub rog Wagner lawv pom tau hais tias teb chaws Lav Xias cov tub rog tshiab yog tib cov tub rog tsis paub kev tua rog hlo li, puav leej yog tib cov tub rog ntshai tuag xwb, leej twg los tsis kam mus ua ntej tawm tsam nrog rau cov tub rog Ukraine hlo li. Hmo tsaus ntuj hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 los mus txog ntua rau thaum lub sij hawm sawv ntxov hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023, yog cov tub rog Lav Xias tuaj tshiab pab cuam pab tub rog Wagner nkaum nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut no txawm tsis ntshai tuag zoo li tam sim no pab tub rog Wagner. Ces hmo tsaus ntuj hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los ntawd cov tub rog Wagner yeej txeeb tau li ntau thaj chaw ze zuj zus txog rau ntawm lub nroog loj Bakhmut. Tiam sis pab tub rog Lav Xias ntawm no ntshai ntshai tuag kawg nkaus li, muaj ntau thaj chaw cov tub rog Ukraine lawv tua tuaj los mus ces ua rau cov tub rog Lav Xias tshiab tuaj mus pab cuam pab tub rog Wagner ntawm no cia li tso tes khiav xwb. Qhov ntawd pom tau hais tias teb chaws Lav Xias cov tub rog tus twj tua rog yeej tsis yeej raws li ntawm lawv soj ntsuam pom tau nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut no. Thawj coj pab tub rog Wagner yawg Prigozhin tshaj tawm hais tias ib hmo nkaum tsaus ntuj hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj txog ntua rau hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 thaum lub sij hawm sawv ntxov, cov tub rog Wagner thiab tub rog Lav Xias kuj los mus tua tag ntau kawg nkaus tej khoom siv riam phom nyob rau hnub vas thib 9 cov tub rog Wagner nyuam qhuav txais tau los ntawm tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias xa tuaj pab cuam pab tub rog Wagner. Tiam sis tom qab ntawd yeej pab cuam tsis tau li cas txog rau ntawm cov tub rog Wagner txeeb txhav lub nroog loj Bakhmut nyob rau ib hmo nkaus. Yeej tseem tau piam ua ntu zus tej khoom siv riam phom ntawd tag lawm thiab tseem ua rau cov tub rog Wagner cov khoom siv riam phom rov qab tsis txaus siv los mus tawm tsam txuas ntxiv nrog rau tub rog Ukraine ua ntu zus mus rau yav tom ntej. Pab tub rog Wagner ceeb toom rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias yuav tsum rov qab xa pab cuam tej khoom siv riam phom kom ntau tshaj qub tuaj mus rau pab tub rog Wagner ntawm no yog hais tias xav kom cov tub rog Wagner txeeb tau lub nroog loj Bakhmut los ua qhov chaw rau cov tub rog Lav Xias tuaj mus nyob nkaum txeeb txhav tua txuas ntxiv ntau lub xeev tom ntej nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv, teb chaws Lav Xias nthuav tawm tshawb nrhiav tau pov thawj pom txog teb chaws Amelikas thiab teb chaws Ukraine tab tom sib koom tes tsis ua cov mos txwv foob pob riam phom muaj tshuaj los neeg, thiab tsis ua cov mos txwv foob pob muaj cov tshuaj thiab mus rau cov kab mob sib kis txawv tsim kev kub ntxhov tua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no. Ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no tshaj qhia tuaj hais tias, thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias yawg Igor Kirillov tau nthuav tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no thaum lub sij hawm sawv ntxov 7 moos, teb chaws Lav Xias muaj ib co tub ntxhais tshawb fawb soj ntsuam pom tau teb chaws Amelikas tseem koom tes nrog rau teb chaws Ukraine thiab ob sab teb chaws no tab tom tsim ua ib co mos txwv foob pob muaj tshuaj los neeg. Tsis tas li ntawd xwb, tseem tsim ua ib co mos txwv foob pob muaj ib co tshuaj kab mob sib kis nyob rau hauv txawv kawg nkaus muaj feem xyuam yuav cuam tshuam nrog rau ntawm tib neeg txoj sia rau yav tom ntej. Thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias yawg Igor Kirillov tau muab pov thawj hais tias, lub tuam txhab los mus tsim ua cov mos txwv foob pob muaj tshuaj los neeg thiab muaj cov tshuaj kab mob sib kis txawv leej kab txog rau tib neeg txoj sia yog tsim ua tawm nyob rau ntawm lub tuam txhab tub rog teb chaws Ukraine muaj lub npe DTRA nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Yawg Igor Kirillov tau tshaj tawm hais tias tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tseem koom tes nrog rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine thiab ob sab teb chaws sib koom los mus tsim ua tej mos txwv foob pob cov twj tua rog txaus ntshai los mus tsim txom tib neeg noob neej ntiaj teb lub neej mus rau yav tom ntej, tshwj xeeb yog los mus tsim txom nrog rau cov tub rog nyob rau hauv kob tsov rog sib tua tam sim ntawm Lav Xias thiab Ukraine. Tom qab ntawd yog tej twj tua rog txaus ntshai li no nyob rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas thiab mus rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine ho los mus siv yam twj tua rog no los mus tshaj tawm nyob rau kob tsov rog no ces nyob rau teb chaws Lav Xias tau raug teb chaws Amelikas thiab teb chaws Ukraine iab liam hais tias Lav Xias yog tus los mus tsim ua cov mos txwv foob pob riam phom muaj tshuaj los neeg thiab muaj cov kab mob sib kis leej kab txog rau ntawm tib neeg lub neej txoj sia nyob rau hauv kob tsov rog no. Lav Xias tseem tau tshaj tawm ntxiv hais tias vim nyob rau ntiaj teb no tsis tau muaj ib sab teb chaws twg los mus tso tej tub ntxhais tshawb fawb nrhiav pom txog cov pov thawj zoo li no, tsuas yog teb chaws Lav Xias thiaj li paub tau teb chaws Amelikas thiab mus rau teb chaws Ukraine tab tom ua dab tsi nyob rau lub sij hawm tam sim no xwb. Nyob rau kob tsov rog Lav Xias thiab Ukraine no yog teb chaws Amelikas thiab mus rau teb chaws Ukraine tsis tso tawm tej mos txwv foob pob muaj tshuaj los neeg thiab tsis siv txog rau ntawm cov kab mob sib kis ntawm no los mus tsim txom kob tsov rog no ces teb chaws Lav Xias thiaj yuav khiav dim txoj kev iab liam los ntawm tuam ceeb Washington thiab tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine. Tej no yog ntaub ntawv tshaj tawm los ntawm thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias yawg Igor Kirillov tod nyob rau hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no xwb. Tsis tau hnov tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas thiab tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine yuav los mus teb lus li cas txog rau tej yam xwm txheej tshwm sim li no nyob rau teb chaws Lavxias tau tshaj tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no. Peb txhua leej txhua tus mas ua pib zoo saib soj ntsuam mloog tej xov xwm ntiaj teb tshaj txuas ntxiv tom ntej no tuaj seb teb chaws Amelikas thiab teb chaws Ukraine puas yuav kam lees paub txog tej yam xwm txheej uas teb chaws Lavxias tau nthuav tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no tuaj pub rau ntiaj teb paub pom hnov ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob Hmov Tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv muab tshaj tawm qhia txog tuam ceeb Pav Keej teb chaws Suav av loj tsis txaus siab rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas txoj kev rau txim ntau lub tuam txhab thiab xwb neeg nyob rau hauv sab teb chaws Suav hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no. Raws li cov ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no nyob rau teb chaws Suav tuam ceeb Pav Keej tshaj tawm tsis txaus siab teb chaws Amelikas tuam ceeb Washington tau tawm suab lus rau txim 24 lub tuam txhab thiab ib tug xwb neeg nyob rau hauv sab teb chaws Suav av loj ntawm no vim tau raug teb chaws Amelikas sab laj pom tau hais tias 24 lub tuam txhab thiab ib tug xwb neeg nyob rau teb chaws Suav av loj tau los mus koom tes pab cuam teb chaws Iran tsim ua cov dav hlau UAV tsis muaj tub rog tswj kav thiab tseem los tsim ua cov mos txwv foob pob taw kev tawm tsam tuam tsheb pav hlau tuab nyob rau teb chaws Iran. Tom qab ntawd teb chaws Iran tsim ua tau cov khoom siv riam phom muaj ceem txaus ntshai no ho pab cuam tuaj mus txhawb nqa teb chaws Lavxias tua nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Yog li ntawd tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tshaj tawm hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no rau txim ncaj qha tuaj mus rau 24 lub tuam txhab thiab ib tug xwb neeg nyob rau teb chaws Suav av loj ntawd. Hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no nyob rau tuam ceeb Pav Keej teb chaws Suav av loj hais tias tsis txaus siab txog rau teb chaws Amelikas txoj kev iab liam li ntawd, vim teb chaws Amelikas tuam ceeb Washington tsuas los mus tshaj tawm li ntawd xwb muab tsis tau pov thawj qhia txog 24 lub tuam txhab thiab tus xwb neeg nyob rau teb chaws Suav no txoj kev koom tes los mus pab cuam teb chaws Iran tsim ua tej khoom siv riam phom ntawd tuaj pab cuam kev tsov rog sib tua nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine tshwj xeeb coj pab cuam nrog rau tog tub rog Lavxias. Txhua tsav txhua yam vim yog teb chaws Amelikas tuam ceeb Washington ntxub ntxaug nrog rau teb chaws Suav av loj tuam ceeb Pav Keej thiaj li txhob txwm los mus tsim txom rau txim 24 lub tuam txhab thiab tus xwb neeg nyob rau teb chaws Suav av loj ntawd xwb. Tuam ceeb Pav Keej teb chaws Suav yuav ua tag nrho 100 tsav yam lub peev xwm los mus tiv thaiv kom ruaj khov txoj kev rau txim ntawm sab hnub poob tshwj xeeb yog Amelikas tuaj mus caij tsuj teb chaws Suav av loj. Dhau li ntawd los mus teb chaws Suav tuam ceeb Pav Keej yuav tig rov qab rau txim caij tsuj teb chaws Amelikas kom loj tshaj plaws tsim nyog lub txim tuaj mus tsim txom teb chaws Suav av loj tej tuam txhab thiab rau txim rau ub rau no ua rau teb chaws Suav ntsib teeb meem muaj li ntawm ntau lub xyoo los mus. Yog li peb txhua leej txhua tus mas ua pib zoo soj ntsuam mloog txog tej xov xwm nyob rau teb chaws Suav av loj tshaj tawm txuas ntxiv tom ntej no tuaj seb yuav muab lub txim li cas rau nrog rau teb chaws Amelikas tuam ceeb Washington qhov teeb meem tau muab 24 lub tuam txhab teb chaws Suav av loj thiab tus xwb neeg nyob rau hauv sab teb chaws Suav no rau txim rau hnub vas thib 9 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no lawm. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv teb chaws Lavxias thiab Ukraine rov sib tua hnyav heev nyob rau ntawm lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine. Raws li cov ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no tshaj qhia tuaj, teb chaws Lavxias tua 95 lub mos txwv foob pob rocket tuaj mus rau hauv ntau lub xeev ntawm teb chaws Ukraine ua rau kev puas tsuaj ploj tuag coob tshaj plaws tshwm sim nyob thoob plaws sab teb chaws Ukraine. Nyob rau tog tub rog Ukraine lawv tshaj tawm hais tias tawm tsam tiv thaiv tau 34 zaug nyob rau hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no kev tua tuaj ntawm cov tub rog Lavxias. Nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelenskyy tshaj tawm hais tias los mus txog ntua rau hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no, soj ntsuam lub nroog loj Bakhmut hauv lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine yeej tseem yog thaj chaw tshwm sim sib tua loj thiab hnyav tub rog tuag coob tshaj plaws nyob rau koj tsov rog sib tua ntawm Lavxias thiab Ukraine tshaj li ib lub xyoo los mus. Nom tswv teb chaws Ukraine tseem tau tshaj tawm ntxiv tam sim no cov tub rog Ukraine nkaum nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut twb nce nto 35 phav tawm tus, lawv tseem ua tag nrho 100 tsav yam los mus tiv thaiv kom khoo tau cov tub rog Wagner txoj kev tawm tsam txhua txhua hnub txhua hmo nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut txeeb kom tau lub nroog no. Tiam sis qhov ntawd tsuas lub hom phiaj los ntawm pab tub rog Wagner tau txais nyiaj ntiav los ntawm teb chaws Lavxias yog President Putin xwb. Lub peev xwm ntawm teb chaws Ukraine yuav tsis tso lub nroog ntawm no poob yooj yim los mus rau cov tub rog Wagner tswj kav. Teb chaws Ukraine yuav txhob txwm siv lub nroog loj Bakhmut ntawm no los ua qhov chaw tua cov tub rog Wagner thiab tua cov tub rog Lavxias tuaj tuag coob li coob tau nyob rau hauv lub nroog no ces yeej ntau yeej zoo rau teb chaws Ukraine xwb. Thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine coj cov tub rog Ukraine 35 phav tawm tus tiv thaiv nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine tshaj tawm lub sij hawm sawv ntxov hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias, nyob rau lub nroog ze rau ntawm lub nroog loj Bakhmut no uas muaj lub npe hu Kostyantynivka, rov qab tau raug cov tub rog Wagner tua loj kawg nkaus rau hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no thaum lub sij hawm tsaus ntuj, rau tus pej xeem teb chaws Ukraine 10 nyob rau ntawm lub nroog loj Kostyantynivka no rov qab tau raug ploj raug tuag. Cov pej xeem teb chaws Ukraine 10 nyob rau lub nroog no tseem tau raug sab mob nkees coob kawg nkaus li, suav tsis txheeb thiab txuas tuaj mus ntxi tua raug nrog rau ntawm ib tug kav hlau tso cov gas tuaj mus rau pej xeem teb chaws Ukraine 10 nyob rau ntawm lub nroog Kostyantynivka no kuj yog tau piam puag tag nrho, ua rau cov pej xeem 10 nyob rau lub nroog no tsis muaj gas coj los mus tawm siv tiv thaiv lub caij ntuj no lub sij hawm pib li hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 thaum lub sij hawm tsaus ntuj los mus txog ntua rau hnub vas thib 11 ntawm no. Cov ntaub ntawv nthuav tawm qhia tuaj yeej tseem tsis tau kho tau tus kav hlau ntawm no rau pej xeem los mus siv cov gas cawm rau lub sij hawm no nyob rau hauv lub nroog no thiab. Txuas tuaj mus ntxi thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine nthuav tawm hais tias cov tub rog Wagner tua loj kawg nkaus tuaj mus rau lub nroog Kostyantynivka no yog cov tub rog Wagner siv teb chaws Lav Xias cov mos txwv foob pob muaj lub npe Uragan. Ntawm no yog ib yam mos txwv foob pob zoo tawm nkaus li cov mos txwv foob pob rocket thiab, tiam sis tua tau tawg muaj ceem loj tshaj cov mos txwv foob pob rocket uas yog teb chaws Lav Xias thiab Ukraine tab tom siv tawm tsam tau lub sij hawm tam sim no nyob rau kob tsov rog thoob plaws teb chaws Ukraine. Tam sim no cov pej xeem teb chaws Ukraine 10 nyob rau hauv lub nroog Kostyantynivka tau raug nom tswv ceeb toom mus khiav nkaum rau tej qhov av qhov taub ruaj khov tshaj plaws. Tsam tom ntej no rov qab tau raug cov tub rog Wagner tawm tsam ntxiv ua rau pej xeem rov ploj tuag coob ua ntu zus tuaj los mus lawm thiab. Xov xwm txuas tuaj mus ntxi muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Turkey rov qab ntxeev siab rau Finland thiab Sweden, txwv tuag nthi tsis pub ob sab teb chaws no nkag koom lub koom haum NATO. Ntaub ntawv tshaj tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no nthuav qhia tuaj hais tias hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no, nom tswv teb chaws Hungary tuaj los ntsib tej nom tswv nyob rau ob sab teb chaws Finland thiab Sweden. Tom qab txoj kev ncig sab teb chaws nyob rau ob sab teb chaws Finland thiab Sweden, nom tswv teb chaws Hungary pom tau hais tias ob sab teb chaws no twb muaj kev hloov pauv ntau tsav ntau yam kev coj noj ua nyob rau ob sab teb chaws no los mus raws cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tshwj xeeb yog lub koom haum NATO. Yog li teb chaws Hungary yeej zoo siab tso cai teb chaws Finland thiab Sweden nkag koom ua member hauv lub koom haum NATO pib li hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawd. Tiam sis hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no teb chaws Turkey rov qab ntsib teb chaws Finland thiab Sweden tej nom tswv nyob rau tuam ceeb Stockholm teb chaws Sweden. Tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey rov qab los mus saib txog rau ob tsab ntaub ntawv thov nkag NATO los ntawm ob lub teb chaws Finland thiab Sweden tau xa tuaj mus rau lub koom haum NATO thaum lub 5 hlis ntuj xyoo 2022 dhau los no. Tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey rov qab teb lus rau teb chaws Finland thiab Sweden hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no thaum lub sij hawm sawv ntxov 9 moos hais tias teb chaws Turkey tsis txaus siab tso cai Finland thiab Sweden nkag NATO yog hais tias ob sab teb chaws no ua tsis tau raws li ntawm tej kev teeb tsam ua ntu zus peb sab teb chaws Finland, Sweden thiab Turkey thaum lub 7 hlis ntuj xyoo 2022 dhau los no. Finland thiab Sweden tom qab txais tau cov ntsiab lus tshaj tawm los ntawm tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 no pom tau hais tias teb chaws Turkey cov lus yeej txawv tsis deb thaum xyoo 2022 lub 11 hlis ntuj dhau los mus. Tam sim no nyob rau ob sab teb chaws Finland thiab Sweden yeej tseem tsis paub txog lub hom phiaj nyob rau ntawm teb chaws Turkey yog dab tsi thiaj li tso cai rau teb chaws Finland thiab Sweden nkag NATO mus rau yav tom ntej. Nyob rau 29 lub teb chaws hauv lub koom haum NATO tshaj tawm hais tias lub sij hawm tam sim no tsis leej kab txog rau tej kev coj noj ua nyob rau hauv ob sab teb chaws Finland thiab Sweden. Qhov ntawd tsis leej kab txog rau tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey lub hom phiaj txwv teb chaws Finland thiab Sweden nkag NATO. Tam sim no tsuas yog ntawm nom tswv teb chaws Turkey yog President Erdogan lub peev xwm lawm xwb. Nom tswv teb chaws Turkey yog President Erdogan lub tswv yim yog txhob txwm muab teb chaws Finland thiab Sweden los mus ua hauv paus pij kom tau teb chaws Amelikas yog tus coj nyob rau lub koom haum NATO yuav tsum nyoog teb chaws Turkey tig rov qab los mus ua phooj ywg nrog rau teb chaws Turkey mus rau yav tom ntej. Vim teb chaws Turkey thiab teb chaws Amelikas txawm puav leej nyob rau lub koom haum NATO los yog President Erdogan nom tswv teb chaws Turkey yeej yog ib tug nom tswv tawv tsaig tshaj plaws li hais tsis tau hlo. Teb chaws Turkey thiab Amelikas puav leej ua member nyob rau lub koom haum NATO, Amelikas ho yog tus coj nyob rau ntawm sab koom haum NATO no. Ob sab teb chaws lam txaus ntsej txaus muag xwb, tej nom tswv nyob rau Turkey thiab Amelikas yeej tsis txaus siab hlo li. Xyoo 2022 tshwm sim kev tsov rog sib tua Lav Xias thiab Ukraine los mus, 29 lub teb chaws nyob rau lub koom haum NATO sawv daws pom zoo pab cuam tuaj mus txhawb nqa teb chaws Ukraine tiv thaiv cov tub rog Lav Xias. Tiam sis tshuav kiag teb chaws Turkey yog tus phooj ywg zoo nrog rau teb chaws Lav Xias ua ntu zus ntev niaj ntau lub xyoo los mus thiab. Teb chaws Turkey tshaj tawm tuam ceeb Ankara yuav tsis kam pab teb chaws Ukraine tawm tsam tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog, vim nyob rau ntawm teb chaws Turkey thiab mus rau teb chaws Lav Xias yeej tseem yog ob tug phooj ywg zoo tshaj plaws. Pes tsawg zaum lub koom haum NATO 30 lub teb chaws no los mus zaum sab laj yuav pab cuam txuas ntxiv txhawb nqa teb chaws Ukraine tiv thaiv teb chaws Lav Xias los teb chaws Thuv Kis yeej tawm suab lus hais tias teb chaws Thuv Kis yuav tsis kam pab cuam tej khoom sib raws phom tuaj mus rau teb chaws Ukraine. Dhau li ntawd los mus teb chaws Thuv Kis kam ua tus los mus rub teb chaws Lav Xias thiab mus rau teb chaws Ukraine sib tham kom muaj txoj kev haum xeeb tsis tshwm sim tsov rog txuas ntxiv nyob rau ob sab teb chaws no xwb. Tiam sis ntev niaj ntau lub hli dhau los mus nyob rau ntawm teb chaws Thuv Kis txoj kev ceeb toom rub teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Ukraine los mus sib tham kom muab ntsug tsov rog no xaus yeej pab cuam tsis tau dab tsi nrog rau kob tsov rog no hlo li. Cov teb chaws nyob rau hauv lub koom haum NATO 30 lub teb chaws ntawm no yeej saib soj ntsuam teb chaws Lav Xias yog tus yeeb ncuab loj tshaj plaws nyob rau sab Asia los yog nyob rau sab hnub poob. Yog hais tias lub koom haum NATO lawv pab cuam txhawb nqa teb chaws Ukraine tawm tsam yeej teb chaws Lav Xias nyob rau kob tsov rog no, ces twb zoo tag nkaus li cov teb chaws NATO lawv tawm tsam yeej no tus yeeb ncuab loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no lawm thiab. Yog li ntau zaus lub koom haum NATO tshwj xeeb yog teb chaws Amelikas tau tawm suab lus ceeb toom kom Thuv Kis yuav tsum pab cuam tej khoom sib raws phom nyiaj txiag tuaj mus txhawb nqa teb chaws Ukraine, los teb chaws Thuv Kis tsis kam pab cuam ib yam dab tsi tuaj mus txhawb nqa teb chaws Ukraine tawm tsam tiv thaiv teb chaws Lav Xias li. Ntau lub hli dhau los mus cov teb chaws nyob rau hauv NATO ntawm no 29 lub teb chaws muaj kev koom tes tuaj mus txhawb nqa teb chaws Ukraine ntau kawg nkaus. Dhau li ntawd tom qab no lub teb chaws Thuv Kis soj ntsuam pom tau hais tias kev caw teb chaws Lav Xias thiab Ukraine tuaj mus sib tham nrog li ntau thaj chaw nyob rau txawv teb chaws yeej tsis muaj ib txoj kev tawm zoo nyob rau kob tsov rog no hlo li. Yim hnub yim phem yim hnub yim tua kis loj ua ntu zus tuaj los mus lawm xwb. Tsam txog rau ib hnub twg teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Thuv Kis ho ntsib teeb meem ces cov teb chaws 29 lub nyob rau hauv lub koom haum NATO ntawm no yuav tsis kam los mus nqes tes pab cuam teb chaws Thuv Kis zoo tag nkaus li tam sim no teb chaws Thuv Kis tsis kam pab cuam txhawb nqa lub teb chaws Ukraine uas tau kev tawm suab lus thov los ntawm nom tswv teb chaws Amelikas yog tus coj loj nyob rau hauv sab koom haum NATO lub koom haum tub rog loj tshaj plaws hauv ntiaj teb. Yog li hla hlo rau xyoo 2023 ntawm no teb chaws Thuv Kis thiaj li pib xav dua rov qab pab cuam tej khoom sib raws phom tuaj mus txuas ntxiv txhawb nqa teb chaws Ukraine kob tsov rog. Tam sim no teb chaws Thuv Kis cia li ntsia ntos txoj kev niaj hnub los mus coj teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Ukraine sib tham rau txhua txhia sab teb chaws leej kab txog rau kob tsov rog yuav muab nres no, tiam sis ua tsis tau li cas pab cuam tsis tau li cas nyob rau kob tsov rog no kawg kev. Teb chaws Thuv Kis yuav tsum pab riam pab phom pab nyiaj txiag tuaj mus txhawb nqa teb chaws Ukraine thiab tom qab ntawd yog tau raug teeb meem los ntawm ib tug yeeb ncuab twg thiaj li tau txais kev pab cuam txhawb nqa los ntawm 29 tus member muaj kev koom tes nyob rau lub koom haum NATO koom haum tub rog loj tshaj plaws ntawm ntiaj teb no. Xyoo 2022 lub 8 hli ntuj tim 16 nyob rau ntawm tuam ceeb Ankara teb chaws Thuv Kis tshwm sim neeg phem tuaj los caw npom tawg ua rau yim tus pej xeem thiab tub ceev xwm teb chaws Thuv Kis tau tuag nyob rau ib puag ncig ntawm tuam ceeb Ankara, ua rau nom tswv teb chaws Thuv Kis yog President Erdogan npau ciaj npau tuag tso 1300 tus tub rog Thuv Kis hla tuaj mus caij tsuj teb chaws Syria raws tua cov pej xeem haiv neeg Kurd nyob rau sab Syria yam tias twb tsis paub qhov tseeb yog leej twg caw npom tawg nyob rau tuam ceeb Ankara. Tom qab cov thawj coj ntawm pab pej xeem haiv neeg Kurd nyob rau sab teb chaws Syria cia li tau raug teb chaws Thuv Kis 1300 tus tub rog no tuaj mus raws tua rau txhua txhia qhov chaw. Lawv tau tawm suab lus thov txog rau ntawm teb chaws Amelikas. Teb chaws Amelikas ho yog ib tug phooj ywg zoo nrog rau pab pej xeem haiv neeg Kurd los yog cov thawj coj ntawm pab pej xeem Kurd nyob rau sab teb chaws Syria. Haiv neeg Kurd nyob rau sab teb chaws Syria tawm suab lus thov tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas yuav tsum tawm suab lus los mus txwv txiav tsis pub teb chaws Thuv Kis lam tau lawv tuaj mus raws tua cov pej xeem haiv neeg Kurd nyob rau sab teb chaws Syria yam tias tsis muaj kev ncaj ncees rau lawv hlo li. Vim nyob rau hauv ntiaj teb no teb chaws Thuv Kis soj ntsuam haiv neeg Kurd pej xeem Kurd nyob rau txhua txhia sab teb chaws puav leej yog tib cov pej xeem tsis tsim nyog ua neej, yog tib cov pej xeem phem tsim kev tua neeg rau txhua txhia qhov chaw xwb, yuav tsum muab raws tua tuag tag kom tsis muaj ntxim nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ho tig los mus txog rau teb chaws Amelikas ces cov pej xeem haiv neeg Kurd los yog tias pab thawj coj ntawm pej xeem Kurd nyob rau sab Syria ho yog ib co phooj ywg zoo nrog rau teb chaws Amelikas. Tam sim no teb chaws Amelikas thiab mus rau cov thawj coj ntawm pej xeem haiv neeg Kurd nyob rau sab Syria yeej tseem muaj kev koom tes sib pab zov txog rau ntawm 14,000 tawm tus cov pej xeem IS tsim kev tua neeg kub ntxhov rau hauv ntiaj teb no raug ntes kaw nyob rau ntawm ib lub tsev laj cuj loj kawg nkaus hauv sab teb chaws Syria. Cov pej xeem haiv neeg Kurd lawv tsis muaj kev thov pab mus rau qhov twg, tsuas yog tshuav kiag teb chaws Amelikas tuam ceeb Washington thiab dua phooj ywg zoo nrog rau pab pej xeem haiv neeg Kurd ntawm no xwb. Thaum lub 8 hli ntuj xyoo 2022 dhau los ntawd, pab pej xeem haiv neeg Kurd cov thawj coj thiaj tawm suab lus tuaj rau tuam ceeb Washington, thov kom tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tawm suab lus txwv tsis pub teb chaws Thuv Kis tuaj mus raws tua cov pej xeem haiv neeg Kurd nyob rau sab Syria. Tiam sis tom qab ntawd tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tawm suab lus txwv txiav tsis pub teb chaws Thuv Kis mus raws tua cov pej xeem haiv neeg Kurd nyob rau sab Syria. Tiam sis nom tswv teb chaws Thuv Kis yog President Erdogan tsis kam mloog txog rau kev ceeb toom los ntawm teb chaws Amelikas tuam ceeb Washington. Tuam ceeb Ankara tseem tig rov qab los mus ceeb toom hnyav rau teb chaws Amelikas hais tias yog Amelikas tseem rau tes nrog rau ntawm kev kub ntxhov teb chaws Thuv Kis tuaj mus raws tua pab pej xeem haiv neeg Kurd nyob rau sab Syria thiab. Txhob cia tuam ceeb Ankara teb chaws Thuv Kis tshawb nrhiav pom tau ib tug nom tswv twg nyob rau cov teb chaws member hauv lub koom haum NATO 30 lub teb chaws no tseem muaj kev koom tes pab cuam txhawb nqa haiv neeg Kurd no tsim kev tua neeg kub ntxhov rau txhua qhov chaw. Ces teb chaws Thwv Kis txaus siab los mus muab cov nom tswv ntawm no tua tuag tag nrho huv tib si txawm hais tias yuav yog nom tswv nyob rau cov teb chaws member hauv lub koom haum NATO. Yog li ntawd teb chaws Amelikas txais tau kev thov pab los ntawm pab pej xeem haiv neeg Khuaj nyob rau sab Syria thov tuaj, Amelikas ho los mus ceeb toom teb chaws Thwv Kis li ntawd xwb los kuj yog tau raug teb chaws Thwv Kis tig rov qab los mus tshaj tawm tej yam kub ntxhov li no rau teb chaws Amelikas thiab ua rau Amelikas kuj tsis kam rau tes nrog rau kev kub ntxhov ntawm Thwv Kis tuaj mus caij tsuj raws tua cov pej xeem haiv neeg Khuaj nyob rau sab Syria thiab mus rau teb chaws Iraq. Teb chaws Thwv Kis mus raws tua tau li ntau lub hlis nyob rau sab teb chaws Syria ua rau pej xeem teb chaws Syria tshwj xeeb yog cov pej xeem haiv neeg Khuaj nyob rau sab teb chaws no ploj tuag coob kawg nkaus, tej vaj tej tsev tau piam puas tsuaj loj tshaj plaws. Twb yog hla rau xyoo 2023 ntawm no tseem ceeb yog lub ib hlis ntuj nyob rau teb chaws Thwv Kis thiaj tshaj tawm rov qab rub tej tub rog khiav rau los mus nyob rau sab teb chaws no lawm, tsis tsim kev kub ntxhov txuas ntxiv nrog rau hauv sab teb chaws Thwv Kis leej kab txog rau pab pej xeem haiv neeg Khuaj nyob rau sab Syria. Tej yam zoo li no pom tau hais tias tuam ceeb Ankara thiab mus rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas yim hnub yim zoo tawm nkaus li mus deb lawm zuj zus, tsis muaj txoj kev sib koom tes los mus ua ke koom siab koom ntsws koom lub rooj sab laj nyob rau ntawm lub koom haum NATO hlo li. Zaum no tuam ceeb Ankara teb chaws Thwv Kis tshwj xeeb yog nom tswv teb chaws Thwv Kis yog President Erdogan lub tswv yim yog txhob txwm muab ob sab teb chaws Finland thiab Sweden no los mus qhuab yuam kom tau teb chaws Amelikas yuav tsum tig rov qab los mus nyoo swb nrog rau teb chaws Thwv Kis, tig rov qab los mus phooj ywg zoo nrog rau teb chaws Thwv Kis ua ntu zus mus rau yav tom ntej xwb. Nws tsis leej kab txog rau tej kev cai lij choj thiab kev cog lus yav tag los ntawm tuam ceeb Ankara, tuam ceeb Stockholm, teb chaws Sweden thiab Finland tej kev npaj nkag NATO xyoo 2022 los mus txog ntua rau xyoo 2023 ntawm no. Yog li ntau tus nom tswv nyob rau 29 lub teb chaws uas tshwj teb chaws Thwv Kis los mus hauv lub koom haum NATO lawv tshaj tau hais tias hnub twg teb chaws Amelikas nom tswv yog President Joe Biden tsis los mus tham tawm txog rau tej kev npaj nkag NATO nrog rau teb chaws Thwv Kis sab laj kom muaj txoj kev haum xeeb ob sab teb chaws no, ces teb chaws Finland thiab Sweden txoj kev npaj nkag NATO yuav tsis muaj hnub twg nkag tau los mus koom nrog rau hauv sab koom haum NATO ntawm no. Txawm ob sab teb chaws no ua tiav tag nrho tej kev teeb tsa ua ntu zus thaum lub 7 hlis ntuj xyoo 2022 dhau los mus ntawm teb chaws Thwv Kis, Finland thiab Sweden tau cog lus los, qhov ntawd yeej tseem yuav yog ib txoj kev npau suav deb kawg nkaus nrog rau teb chaws Finland thiab Sweden rau yav tom ntej xwb. Yog li peb txhua leej txhua tus mas ua pib zoo soj qab taug lw mloog txog tej xov xwm nyob rau tuam ceeb Washington tshaj tawm qhia tuaj seb teb chaws Amelikas yuav los mus teb lus li cas nrog rau tuam ceeb Ankara teb chaws Thwv Kis kom ob lub teb chaws no muaj kev haum xeeb teb chaws Thwv Kis thiaj yuav tso cai rau Finland thiab Sweden nkag koom ua member rau hauv NATO raws li ntawm txoj kev ntshaw yav tag los. Ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov tshua, thov coj caw tag nrho nej txhua leej txhua tus peb los mus saib mloog txog rau xov xwm nyob rau sab Asia. Raws li cov ntaub ntawv nthuav tawm qhia tuaj ua ntu zus yav tag los muaj coob leej ntau tus nej tuaj los mus sau ntaub ntawv nug rau kuv hais tias kom kuv mus tshawb nrhiav xov xwm tshwm sim nyob rau sab teb chaws Thaib teb seb yog vim li cas tau muaj li ntawm ib vij ntau no nyob rau hauv sab teb chaws Thaib teb tshwm sim suab phom nrov qees laws txhua hnub ua rau tej pej xeem nyob rau sab teb chaws no tsis muaj txoj kev noj qab nyob xeeb. Yog li thov caw tag nrho nej txhua leej txhua tus tshwj xeeb yog peb haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Thaib sawv daws los mus koom saib mloog tsab xov xwm no kom nej txhua leej txhua tus thiaj tau paub qhov meej tseeb vim li cas nej thiaj li hnov suab phom tshwm sim nrov qees laws nyob rau hauv sab teb chaws Thaib tau li ntawm ib vij ntau los no. Raws li ib tsab ntaub ntawv tshaj tawm tshwm sim hauv sab teb chaws Thaib teb tuaj hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no hais tias nyob rau hauv sab teb chaws Thaib teb pib li hnub vas thib 3 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no, teb chaws Thaib teb yog thaj chaw uas lub ntiaj teb no tshwm sim ib kob xyaum rog loj kawg nkaus muaj lub npe hu ua Nab Tsuav Daj. Lo lus Nab Tsuav Daj yog kuv muab txhais los ntawm lus Nyab Laj lawv sau hais tias Hổ Mang Vàng. Ces lus Nyab Laj luag sau hais tias Hổ Mang Vàng tiam sis muab txhais ua lus Hmoob ces muab hu ua Nab Tsuav Daj kom txhua txhua tus tshwj xeeb yog peb haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Thaib teb los yog txhua txhia lub teb chaws nej sawv daws tau taub nkag siab zoo nyob rau tej yam xwm txheej tshwm sim zoo li no. Kob xyaum rog loj nyob rau hauv sab teb chaws Thaib muaj lub npe Nab Tsuav Daj muaj kev txhawb kab los ntawm ntau lub teb chaws xws li yog teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib teb, teb chaws Singapore, teb chaws Malaysia, teb chaws Indonesia. Nyob rau kob xyaum rog loj zaum no hauv teb chaws Thaib tshwj xeeb yog xyaum tua rog nyob rau saum nruab ntug yam yuj tej dav hlau tawm tsam tua rog zoo tawm nkaus li ib kob tsov rog tiag. Txuas tuaj mus ntxiv kob xyaum rog ntawm ntau sab teb chaws tuaj sib koom hauv teb chaws Thaib no tseem yuav xyaum tua rog nyob rau nram hiav txwv dub xws li yog caij nkoj tej sib tua. Txuas tuaj mus ntxiv tseem yuav xyaum rog nyob rau saum sawv qhuav tsa tej tsheb lub fais tua rog, tsheb pav hlau tuab los yog hais tias siv tej khoom siv riam phom ntau tsav ntau yam ntawm ntau sab teb chaws tuaj los mus sib xyaum ua kom cov teb chaws no tej tub rog keej tib yam nkaus. Tuam ceeb Bangkok teb chaws Thaib tau tshaj tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 no qhia tuaj hais tias, kob xyaum rog muaj lub npe Nab Tsua Daj twb pib li hnub vas thib 3 lub 3 hlis ntuj 2023 los mus txog ntua rau hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no. Xyoo 2023 ntawm no nyob rau tuam ceeb Bangkok yog sab teb chaws los mus ua qhov chaw rau cov teb chaws no tuaj sib koom xyaum rog loj nyob rau kob xyaum rog Nab Tsua Daj, muaj kev txhab kab ntawm 7400 tus tub rog nyob rau ntau sab teb chaws no tuaj sib txoov koom hauv teb chaws Thaib teb. Tsis tas li ntawd, ntaub ntawv tseem tau tshaj tawm hais tias kob xyaum rog muaj lub npe Nab Tsua Daj nyob rau xyoo 2023 ntawm no tseem ceeb yog lub 3 hlis ntuj pib hnub vas thib 3 los mus txog ntua rau hnub vas thib 13 hlis ntuj xyoo 2023 no, yog ib txoj kev xyaum rog loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no uas yog teb chaws Amelikas tuam ceeb Washington yog sab teb chaws tuaj los mus qhia kev xyaum rog nrog rau cov teb chaws phooj ywg nyob rau sab Asia los yog nyob rau sab hnub tuaj ntawm no. Tsis tas li ntawd xwb, tuam ceeb Bangkok teb chaws Thaib teb tseem tau tshaj tawm hais tias xyoo 2023 ntawm no kob xyaum rog Nab Tsua Daj no twb yog kob xyaum rog 42 ntawm lub koom haum los yog tias cov teb chaws nyob rau sab Asia lawv muaj kev koom tes nrog rau Amelikas sib xyaum kob xyaum rog loj kawg nkaus no. Hnub vas thib 10 lub 3 hlis ntuj 2023 dhau los no yog hnub kawg nkaus ntawm txoj kev xyaum rog pib li hnub vas thib 3 lub 3 hlis ntuj los mus. Kob xyaum rog loj Nab Tsua Daj muaj kev txhab kab ntawm ntau sab teb chaws tshwj xeeb yog muaj lub teb chaws loj xws li yog teb chaws Amelikas tuaj mus qhia cov teb chaws nyob rau sab hnub tuaj ntawm no txoj kev xyaum rog zoo li ib kob tsho rog tuas tiag tiag, kuj pab cuam tau ntau nrog rau cov teb chaws nyob rau sab Asia ntawm no tej tub rog keej tshaj plaws siv txog los ntawm tej khoom siv riam phom nyob rau hauv ntiaj teb no thiab. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws tshwj xeeb yog peb haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Thaib teb, hnub no kuv los mus tshaj tawm tsab xov xwm no tuaj qhia rau txhua leej txhua tus tau paub tau pom tau hnov qhov meej tseeb lawm, ntseeg tau tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txoj kev noj qab nyob xeeb ua ntu zus mus rau lub neej tom ntej, yuav tsis muaj txoj kev txhawj xeeb ntshai txog tej suab phom nrov ua ntu zus nyob rau hauv sab teb chaws Thaib ntawm no lawm. Ua ib tug noob neej nyob rau hauv ntiaj teb no tsis hais koj hais kuv peb txhua leej txhua tus sawv daws los yeej ntshaw lub neej nyob ywj siab ywj pheej thaj yeeb tsis muaj kev tsov rog zoo li tam sim no teb chaws Lav Xias thiab Ukraine xwb. Yog ib hnub twg lub teb lub chaw koj thiab kuv peb tab tom ua neej nyob nrog suab phom nrov qeeg laws rau txhua qhov chaw, peb sawv daws tsis to taub nkag siab txog rau tej yam xwm txheej zoo li no, sawv daws tau taub yuam kev hais tias tsov rog ntiaj teb tshwm sim yuav ua rau txhua leej txhua tus to taub yuam kev tsis muaj txoj kev mus khwv noj khwv haus rau peb lub neej txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ntuj yuav kawg xub zeb, teb yuav kawg xub tsua, tib neeg ntiaj teb yuav rov qab tshwm sim tsov rog thoob ntuj. Yog li tej xov xwm huab cua tshwj xeeb yog haiv neeg Hmoob cov lus tshaj tawm ua ntu zus, puav leej yog tshaj los mus qhia kom peb haiv neeg Hmoob to taub nkag siab zoo tej xov xwm kub ntxhov ntiaj teb kom paub txog tias lub ntiaj teb no tab tom tig zoo li cas thiab kub ntxhov nyob rau thaj chaw twg, kom sawv daws nkag siab zoo sib dag sib zog khwv noj khwv haus pab cuam lub cuab lub yig kom peb Hmoob lub neej thiaj li muaj hnub vam meej caum cuag nrog luag lwm haiv neeg. Yog li ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov tshua, tej xov xwm plaub ntug kub ntxhov tshwm sim hauv ntiaj teb, kuv tsuas muab tshaj txhais raws li cov ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2023 ntawm no tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus tau paub tau pom tau hnov ua ke los mus xaus txog txij no xwb. Muaj ntu twg kuv tshaj tau tsis meej txhais tau tsis txhua, nej txhua leej txhua tus tuaj saib mloog xov xwm ho nco qab ntsoov sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv nyob rau hauv qab tsab xov xwm hnub no, kom kuv paub txog kuv mam rau mus tshawb nrhiav dua nqa tuaj tshaj pub rau peb txhua leej txhua tus tuaj saib tuaj mloog txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, nej qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus. Nco qab ntsoov koj yog tus thawj zaug nyob tuaj tshwm sim nrog rau tshooj huab cua no, ho los mus pab caum pab like pab share pab tiv tas txhawb dag txhawb zog nrog rau kuv thiab, kom kuv muaj dag muaj zog rau mus tshawb txais txuas ntxiv tej xov xwm kub ntxhov ntiaj teb muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog laug caij laug nyoog. Cia siab tias nej txhua txhua tus sawv daws tsuas txais tau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb txhua leej txhua tus mam rov sib cog lub caij nyoog los saib mloog xov xwm raws lub sij hawm tshiab sai li sai tau tom ntej. Muaj lus nqa tes ua nej tsaug ntau, peb mam rov sib ntsib dua.